In den frühen Tagen der Revolution waren die Amerikaner stets in der Defensive. Sie wurden aus Boston und aus New York vertrieben. George Washington übernahm das Kommando über die Kolonialarmee. Er war entschlossen, eine echte Armee aus dem bunten Haufen zu machen. Aber auch unter Washingtons Führung behielten die Briten Oberwasser. Im Dezember 1776 waren die Amerikaner über den Delaware bis nach McConkey's Ferry zurückgedrängt worden. Dort stieß die Miliz meines Vaters zu ihnen. General Washington, es ist mir eine Ehre, Sir. Ganz meinerseits, Captain Black. Euer Vater John war ein guter Mann. Ich wäre glücklich, wenn ihr eines Tages Gleiches von mir denkt. Leider habe ich die Schlacht in New York verpasst. Ihre Unterstützung hätte den Ausgang geändert. Doch nun seid ihr rechtzeitig hier, um das Blatt zu wenden. Die hessische Garnison hat ihr Winterquartier in Trenton bezogen. Hessen? Ja, ihr Lager liegt direkt jenseits des Delaware. Mit den Hessen habe ich noch eine Rechnung offen. Gut, lasst uns ihnen unvergessliche Tage bereiten. Da die Kolonisten sich zurückziehen, werden wir heute Nacht nur eine Patrouille einsetzen. Ich wünsche euch einen angenehmen Abend, Männer. Hört sich an, als würden die Hessen ein schönes Fest feiern. Wir umgehen die Patrouillen und schalten das Zeltlager in Trenton aus. Dann überraschen wir sie. So, die Hessen feiern, trifft sich ganz gut. I'm ready. 10 Zelte. Consider it done. Überqueren, wo tun das? I'll do it. Weiter drunter, oder wie? Is doch gut. Consider it done. I understand. Wobei, haben die da Verstärkung, oder wie, die Hessen? I'm ready. Right. Komm, runner da. I'm going now. Wir setzen über. Yes? Da brauch ich drei Boote, oder wie? Consider it done. Yes? Right. Klingt ganz genauso. I'll do it. Nehmt euch vor der Patrouille bei Trenton in Acht. I'm going now. Right. I'll do it. I'm ready. Attack! To battle. Patrouille, her damit. Attack! To battle! Ja, bitte, 10 Zelte. Ich hau mal so kurz ein Klo. Oh. I understand. Das ist die Patrouille. Consider it done. Oh, warte mal. I understand. Da sollt ma wirklich aufpassen. Attack! Aber wenn die drum spazieren gehen, dann kann ich unten wüten. To battle! Attack! Jetzt ist wurscht, was für Zelte. I'm ready. I'm going now. What is it? To battle! Attack! Consider it done. I understand. Oh, Scheiße. Consider it done. I'll do it. I understand. Ich geh mit obi. In Sicherheit. To battle! Attack! To battle! Die Briten halten Gefangene auf diesen Schiffen fest. Wir müssen sie vernichten und die Gefangenen befreien. Die Schiffe zerstören. Nehmen Sie die, oder? To battle! Danke, ihr habt uns gerettet. Verstärkung, jawohl. Yes? Attack! Mann, Verstärkung ist immer gern gesehen. Ich dachte schon, wir sterben auf den Schiffen. Vielen Dank. I'm ready. Pass auf, auf den Schiffen stirbt er nicht. To battle. Aber unter meinem Kommando. Jetzt hab ich noch acht Zelte. Das dauert ein bissel. Attack! Wo die Patrouille? Da drum. I understand. Nummer 3. Da dran schwoaß dana. To battle! Consider it done. Bumm, Deckung. I understand. I'll do it. Mit der Patrouille möcht ich mich net anlegen. I understand. Wobei, die Schäcke hätten mer, oder? Haben mer schlung. Yes, consider it done. I understand. I'll do it. Consider it done. I understand. Ja, dann müssen wir marschieren, du Affe. Attack! I'll do it. To battle! Den nehmen wir gleich mit. Der ist im Turm. Attack! Reißen wir den ab, oder wie? Bevor er lästig wird. Der Turm ist weg. Weg ist er. Attack! Jetzt, wenn wir schnell sind, dann können wir die alle in einem Zug mitnehmen. Bis die wieder da sind. To battle! Attack! Hört, die letzten Camper. Die müssen abbrennen. Wir haben die hessische Garnison hier in Trenton eingenommen. Wir haben nicht genügend Männer, um es mit einer Hauptarmee aufzunehmen. Entzündet einige Feuer, damit Cornwallis glaubt, wir hätten unser Nachtlager aufgeschlagen. I'll do it. Signalfeuer. Wo, da runter, oder wie? Ich lasse die Signalfeuer errichten. Die Frage: Wo ist die Patrouille? Consider it done. I'll do it. Yes? Right. Sind die da drum, oder wie? What is your command? Lohnt sich das? Nicht, oder? Indianerspeer, warte mal. To battle. Den brauch ich. Consider it done. Ihr Speer, wie schaut denn aus? Mitmischen. Qaqak, kekis. Qaqak. Alter, unsichtbar. Was ist mit dir da? I'm ready. I understand. Qaqak, kekis. Yes? I'm ready. I'm ready. Yes? What is your command? I'm ready. Leuchtfeuer. Wie mol das? What is your command? I'll do it. Entfachen Leuchtfeuer. Also jeder. I'm ready. Das Leuchtfeuer hat er in der Hosentaschen dabei. Yes? Es ist Verstärkung eingetroffen. What is your command? Verstärkung, da drüben. Yes, right. Ans Werk. I'm ready. Wie schaut's mit der Patrouille aus? What is your command? I'll do it. Die schicken mir durch, gell? Klangt dem das schon, oder? Yes? What is your command? Diese Männer unterstützen unsere Sache. Sie werden uns helfen, Cornwallis Armee im Auge zu behalten. Du, sag mal, das brennt. Das brennt aber nicht. Leuchtfeuer, wie schaut's denn aus? Brennt der schon? Hey, das is ein Zünder mit dem Hammer, selbstverständlich. I'm ready. Es klappt. What is your command? Cornwallis kommt aus Princeton hierher. I understand. Ausgezeichnet. Rückt aus und greift seine Nachhut an. Die Nachhut. Oh Gott. Freund der Nacht. I'll do it. Ich hau ab. Mit denen, mein ich, sollt ich mich nicht anlegen. Consider it done. Lauft da hinten rundum. Aber mit denen kann ich's aufnehmen, oder? Hätt ich gesagt. I understand. Oder gibt mehr Verstärkung? Nicht, oder? Consider it done. Cornwallis schickt eine Patrouille zurück nach Princeton. I'll do it. Wir werden sie freundlich empfangen. Da wären mehr schön. Consider it done. I'm ready. Attack! Hallo Freunde. Wie schaut's aus bei euch? To battle! Attack! Wollt ihr ein bissel Blut spenden? To battle! Schon, oder? Geht wohl. Attack! To battle! Attack! Die überrumpeln wir. To battle! Attack! Mit aller Härte. To battle! Attack! To battle! Attack! To battle! Die Nachhut wurde ausgeschaltet. Die Männer bieten ihre Hilfe an. Attack! Bereitet mehr Soldaten vor. Setzt alle Kräfte ein, um das Dorfzentrum zu zerstören. Attack! To battle! Das Dorfzentrum, wo für uns? Nicht da drunten? Toll. Attack! Hätt er gleich niederbrennen können. What is your command? I understand. Consider it done. So, was geht denn da rein? Jede Menge, gell? Jawohl. Gönnen wir gleich mal. Yes? Haben wir eine Münzquelle? Da hinten is eine. I'm ready. I understand. Das Dorfzentrum. Hätt ma gleich geholt mache könne. Wär locker gange. Yes, I'm going now. So, die erste Verstärkung is eigetroffe. Da haben se en Ritter schun. What is your command? Right. Die Plantage. I'm ready. So, die nächste Verstärkung. I'll do it. Bumm, wird schon. Wo haben se en gehabt? What is your command? I'll do it. Pass auf, ich schau mich noch. Consider it done. Ein Teil von dene Rotbuben kann ich schon weghauen. Pass auf. Die schicken wir dann auf die Felder. Ona. Ikehi. Yekatentis. I'm ready. I'll do it. Mit dir doch. Hey Mann, verkehrte Richtung. Consider it done. Mister Rotrock. Oder Hesse, wie auch immer. I'll do it. Ja, bin ich da. Attack! Und wir wüten, wie die Damischen. Vielleicht locken die so. Consider it done. Oh Scheiße, was is denn? Der hat doch Kanonen, noch und nöcher. Ich weiß nicht, wollen wir's wagen? Gegen die Kanonen, vier Stück. To battle! Ich mein, wie grässlich. Attack! Oh Gott! To battle! Bumm, Rückzug. Geht nach hinten los. Gegen vier Kanonen. Das is kein Spaß. Consider it done. I understand. Pass auf, dann bauen wir ebenfalls Kanonen zur Abwehr. Yes, I'm ready. Pass auf. Going now. Ans Holz. Yes. Right. Und aufs Feld. What is your command? I'll do it. Stark gegen andere Artillerie. Brauchen wir. So, meine, wird das haarig. Ona hoten. Yes? Haben wir einen Marktplatz? Nicht, gell? Hin, ike. Yes? I'll do it. What is your command? I'll do it. Pass auf, Mann. Probier's nochmal. Bleib mal nur zu. Kann ein bissel haarig werden da unten. Yes. Pass auf, ein Marktplatz. Aufsteigen muss ich diesmal nicht. Yes? En Siedler, stund der doch. Die zahmen Bären, ich glaab, die brauch ich net. I'm ready. I'm going now. Ja, bitte, mit vier Kanonen. Kannt ich sie hauen. Yes? What is your command? Attack! Attack! Sieh du, ha? I understand. I'm ready. Right. Eindeutig verlaafe. I'm ready. Yes. Attack! Kriegen wir das aa klar, oder? Muss gehen. Wobei, so viel Schaden macht die net. Schön, Migo. What is your command? To battle! Bodenbeherrschung. Wir müssen die Kanonen bekämpfen. I'm ready. I'll do it. Pe, yekatentyi. Yes? Also den hat er mal weggeblasen. Yes? Onahote. Ikehi. I'm ready. Attack! I'm going now. Yes, to battle! I'm attack! Also, einer ist gefallen. Yes, to battle! Attack! To battle! Right. Boom, frei. I'll do it. What is your command? I'll do it. Attack! Consider it done. Den Rest können wir plätten. To battle! Attack! To battle! I'm ready. Attack! Attack! Komm, to battle! To battle! Yes? Consider it done. Und die starben wie die Fliegen. I understand. Elektronik. Consider it done. I understand. I'll do it. I understand. What is your command? I'm ready. Attack! Okay, Kanone. Yes, right. I'm ready. I'm ready. To battle! Yes, I'll do it. Consider it done. Yes, attack! What is your command? Ja, die ganzen Leute, oder wie? I'm ready. To battle! Yes, I understand. Aber ich glaub, wenn die Kanonen da sind, liegt die Bude. Oder? Ja, gut. Ja, gut, dann haben wir da drüben das Gebäude genauso. Ausgezeichnet, Männer. Wir haben gewonnen.